Noj qab nyob zoo lub sij hawm tshiab na, hnub no kuv tuaj koom no, tuaj koom kuv plig na, ces ob tug no yog nyab ob tug me ab na, no kuj yog kuv ob tug nyab ob tug me ab thiab os. No ib viv ncaus na, ib viv ncaus sib luag zos na, tus hnav tsho dab daj tus niam laus tab sis mas zoo nkaus li tseem ib nyuag tiag me zog tus sab pem. Ces peb tseem tab tom yuav npoj mov na, tseem tab tom yuav npoj mov xwb os. Ua los voos mas nkawd, ua los voos ha, ua no no ha, ua no no na. Ces peb sab sim yuav npoj mov, sab qab saib peb tseem tab tom yuav npoj mov ne tam no. Tam no peb sib pab tuaj hauj lwm na. Tam no ces peb yuav ntim dej rau. Muaj hnab os, muaj hnab yeej muaj hnab os, tab sis lub hnab nplej luv luv. Nplej luv luv ces nplej nplom qhov theb. Ces lub hnab nplej luv luv xwb, tsis qhov muaj hnab muaj xu. Muaj hnab xwb, hnab ntsib. Tsam no ces muab cov mov dos li no pem peb yuav muab cub na tsoom phooj ywg na. Sab qab saib nrog kuv mus, sab ntawd tab tom muab cov tus npua coj txhoov, sab qab saib nrog kuv mus ke na. Tsam no ces tab tom txhoov cov nqaij npua li no na. Tsis hlais los yog hlais? Tsis hlais tso hauv mas niag lauj kaub dav dav. Quav kiag, quav lub taub hau kom zoo zoo ces tso kiag rau. Lub taub hau quav kiag kom nrog lub yav. Ua koj ntawd lawm. Koj thiab los? Koj tus fij dab pog los? Ces yuav muab cov mov no tso rau na, peb rov qab cub dua, nploj tas ces peb rov qab muab cub dua na. Cub dua siav siav ces peb mam li muab tsaws na. Peb mam muab tsaws, peb mam muab daus, peb mam muab ntim rau hauv hnab na. Peb ua noj haus ces peb ua li no xwb na. Teb chaws no ces peb ua li no xwb os ib tsoom phooj ywg. Tos kawg. Tab tom lawv ib lub kaub puv puv yom. Tau tshaj plaws. Nkawd twb tsis muaj leej twg thiab. Yus ncauj hlob tau kua haus. Puv nkaus li no na, lawv li mas rau. No peb txwm ua hauj lwm li no. Rau qhov dej los kawg. Cas zoo nkaus. Tam no ces peb sob sim yuav tug zaub. Ib xeem thiab 25 phav no lawv tuaj rau tsis noj ib maum na. Nej los tas nej sawv ntxov muaj tus txob mij ne. Kom peb sib koom khawb na. Peb no peb twb tsis au coob. Tam no ces, qhov txoj xaim dej no mas los tu siab tiag tiag lawm. Khawb qhov ces ntsia faib ces los tu siab tiag tiag na. Tam no ces peb tsaug tag na, peb rov qab yog lwm thib ob ces peb mam li tsum na yom, rau qhov tias muaj muaj av thiab, tsum ib lwm xwb los tsis huv ces peb tsaug ob lwm li no na. Ces peb twb tsaug thawj lwm tag ces lwm thib ob ces peb tsaug kom huv ces peb mus coj mus hau xyaw cov nqaj npua na ib tsoom phooj ywg na. Peb tuaj ob peb leeg li no xwb thiab, rau qhov tias tsam no Hmoob los tsis nyob tag thiab ces peb kuj ob peb leeg li no thiab yom, peb kuj sib pab rau lub niag niam tsev Hmoob Thoj tag nrho huv. Ces Sim muab cov zaub rau na. Cov no ces peb mov siav na, ces peb yuav los kiag ntim mov na yom. Peb yuav los kiag ntim mov lawm ib tsoom phooj ywg, ces soj qab saib na, peb yuav ntim mov lawm na, mov siav lawm na. Ntim mov, muab koj dab diav koj cia. Ces rov qab ua plig tom thib ob na ib tsoom phooj ywg na. Tshaib plab ces pab nej qhov mov ua ntej na ib tsoom phooj ywg na. Ntev ntev thiab tshaib plab lawm ces. Tso kub tso los mas. Peb noj mov ua ke na, tsam no ces tshaib tshaib plab lawm ces peb pab qhov ntej os ib tsoom phooj ywg na. Noj mov, peb noj mov ua ke na. Tshaib plab ces peb pab qhov ntej yom. Peb pab qhov ntej ces peb mam li, peb mam noj dua los nej txhob xav li cas na, rau qhov tias tshaib tshaib plab na. Tshaib plab ces noj mov peb kuj mov ntej tso. Hlob Tooj tsis los ne, Hlob Tooj pem twg os? Los mas. Ntaub tshom txaj ntawv tshom tseg os, tam sim ntawd tsheb nws ntaub tseg niam ntawv tseg txiv ntaub tseg viv ntawv tseg ncaus txawm siab, kuv tsheb tus hlob tau tus yau txawm siab, kuv tsheb me tub no, kuv tsheb cov sub tawg sub ntsha sub tub sub nroog, tsheb cov vim mob vim nkeeg txawm siab, ntaub ntxim siab ntawv ntxim taws kaus mos iab kaus mos taws tsheb zeb tsag zeb tsag txawm siab, tsheb ntaub quav lav ntawv quav zis txawm siab, ntaub tshom txaj ntawv tshom nroog txawm siab, ntaub tseg niam ntawv tseg txiv txawm siab, ntaub tseg pog ntaub tseg yawg txawm siab, tsheb huv tib si. Rau tus cua tus cua caj yaj si lawm yaj, yog ib txhis tsis pub peb txawm siab, tsheb rau tus dej tus dej yaj si lawm yaj qhov ib txhis tsis pub nto txawm siab, kuv tsheb txawm siab, cuaj ceg mob yim ceg ncaj txawm siab, txawm siab cuaj ceg mob yim ceg nkeeg huv tib si mus. Siab kuv tub no, kuv hlawv no kuv tsis hlawv plig tub plig ki, kuv hlawv sub tawg sub ntsha sub tub sub nroog txawm siab, hlawv vim mob vim nkeeg txawm siab, ntaub ntxim siab ntawv ntxim plaws kaus mos iab kaus mos daws hleb tsag hleb tsawg, rau tus dej yaj si lawm yaj qhov ib txhis tsis pub nto. Yog kuv tav no, kuv tav cov ntsuj duab los puab cuab, cov ntsuj plig los puab ce, tav me paj nyiag no tuaj tas laj yim tas thov, tav nws ntaub noj los nrog niam ntawv haus los nrog txiv los nrog viv los nrog ncaus, tav nws cuaj plig tub los, nws ntsuj duab los puab cuab, ntsuj plig los puab ce os, tav nws txawm siab los nrog kwv los nrog tij los nrog viv los nrog ncaus os, tav nws plig nyiaj plig kub plig tsiaj plig txhuv plig qoob plig loo os, nws los nrog niam nrog txiv os. Tsam no ces peb kiag los rau mov noj. Ua kwv ua tij lawm, hnub no peb ua pog ua yawg nqa cuaj siab nyiaj ib siab kub tuaj pov tuaj puag los nyob tus txiab tus lam los nyob ua kwv ua tij ua nyiaj zeb sib nyiaj cuag sib ntes. Xav tas ib txog, ib txhia ib txog xwb. Xyov hnub no me ntxhais no los Paj Nyiag no los nrhiav tau nyiaj ua viv ua ncaus los peb ua pog ua yawg nqa cuaj siab nyiaj ywm nyiaj kub los pov los puag, yuav los nyob ua nyiaj zeb sib nyiaj cuag sib ntes, yuav los nyob ua viv ua ncaus, los nyob ua Tsis mas Paj Nyiag los nrhiav tau niam tau txiv los nrhiav tau kwv tau tij tau viv tau ncaus los hnub no mas. Zoo kawg, tu siab zog me me xwb. Tam no ces lawv kuj khi xov paj tag li no thiab na yom, ces peb kiam li mus noj mov lawm na ib tsoom phooj ywg na. Khi tag li no lawm ces peb kiam li mus noj mov lawm na. Sab qab saib na, peb khi lawm li no xwb yom. Ces peb kiam li mus noj mov lawm na ib tsoom phooj ywg na, nrog peb mus noj mov ua ke na, sab qab saib mus saib zoo cas na. Wb yog loj yom. Noj mov na, nrog peb noj mov ua ke na. Tam no ces peb noj mov los, ib rab kuv thiab mas. Tsis muaj suab laj nawb tom koj. Noj mov na, nrog peb noj mov. Tam no ces peb noj noj mov li no lawm na, peb noj noj mov. Noj mov los peb kuj noj noj tag li no thiab. Ces tej no los peb kuj noj noj tag li no thiab na. No yog lub tsum poj niam. No yog lub tsum txiv neej na. Tsis nyob no, nyob tom tsev mov. Kuv twb noj tod kuv los tso ib teg. Ntuj teb. Tam no ces peb kuj noj noj zaub mov kuj los xaus li no xwb na yom, ces peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab na ib tsoom phooj ywg na. Lub no yog lub tsum txiv neej tab sis mas ib txhia txiv neej kuj noj noj tag lawm thiab. Ces tshuav peb tug poj niam li no yom. Li ntawd xwb na, peb mam li sib ntsib dua lub sij hawm tshiab os ib tsoom phooj ywg. Sawv daws nyob zoo.